Siapa Yazidin bisi hutang walau kayak gunung, hutangnya banyaknya, bila mengamalkan doa ini lunas hutangnya. Apa doanya? Dengarkan baik-baik. Ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah, as'aluka rahmatan tughnini biha ar-rahmati man siwak. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. 3 kali. Mulai Allah makfininya 3 kali sampai amman siwak. Yang di muka tadi sekali aja. Ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma as'aluka rahmatan tughnina biha ar-rahmati man siwak. Itu 1 kali aja. Sedangkan Allah makfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak itu 3 kali. Amalkan setiap selesai sholat fardu, jamin lunas hutang kayak apapun banyaknya, jamin biar. Silahkan buka keterangannya di dalam kitab Sabilul Muhtadin. Tapi lain Sabilul Muhtadin pun datu kalampayan, lain tuh fikih. Sabilul Muhtadin ada ayah nang doa-doa toh yang dikarang oleh Habib siapa tuh Al-Attas toh. Diingat ulun ngaran pengarangnya. Itu ada dalam kitab situ keterangannya. Amalakan aja biar. Akhirnya cari aja di YouTube ulangannya nih menit keberapa, tandai tatak di situ. Lah nang potong maksudnya ada mengerti ditatak dipotong. 6 menit keberapa doa pelunas hutang itu tadi dari Imam Haddad diamalkan tiap sholat. Tatak hanya sebarkan, anda di TikTok kah ada bapak, anda di mana kada jadi masalah. Amalan pelunas hutang tanya wah ini banyak manusia nanti hutang apa apalagi binian tuh sing banyakan mesti hutang karudung berhutang sapaleh maksudnya kada juga kamu beritaan nya nanti tukang hutangi rajin juga datangi ke rumah lah pak aja nih karudung ya pilih-pilih bayar 20.000 ambil kenapa ada orang karudungnya sing haratan mun kontan jurang 1/2 juta dengan 20 bayar kawa udah nah apa ada binian nih dah kawa dirayo lalu rabeh wallah. Halaman 3 lah. Qala syekhuna hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Bagian kedua arti waliullah. Pengertian waliullah menurut bahasa adalah kekasih Allah. Jadi artinya waliullah kekasih Allah. Pengertian waliullah menurut di dalam agama banyak ulama memberikan arti. Di antaranya Asy-Syaikh Thahir bin Saleh Al-Jazari dalam kitabnya Jawahirul Kalamiyah halaman 23 kata beliau wal waliyyu huwal arifu billahi ta'ala wa sifatih hasba ma yumkinul mawadhibu ala ta'at al mujtanibu lil ma'asi was sayyi'at wal mu'ridu anil inhimak fil ladzat wasyahawat wa dhuhurul karamati ala yadihi ikramun mir rabbih. Yang dinamakan waliullah ialah orang yang makrifat atau kenal kepada Allah dan makrifat kepada sifat-sifat Allah sekedar yang mungkin, senantiasa taat kepada Allah Ta'ala serta meninggalkan segala maksiat dan perbuatan yang buruk dan berpaling dari dorongan kelezatan dunia dan nafsu serta nampak karamat di tangannya sebagai kemuliaan dari Tuhannya dan sebagai tanda sempurna mutaba'ah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini menurut ta'rif atau pengertian seorang ulama yang namanya Syekh Thahir bin Saleh Al-Jazari. Jadi Yazidin ngarannya wali itu pertama pinandu lawan Tuhan.
Pinandu lawan Tuhan tuh pinandu sifat-sifat Tuhan, dikajinya bujur-bujur. Jika bahasa pelajaran kita narancak kita mendengar tuh kayak belajar sifat 20, mengetahui, memahami lagi sidin lawan sifat-sifat ketuhanan itu. Pinandu bujur-bujur. Nah, orang yang diberi Tuhan ma'rifat itu kada kawa dikisahkannya kayak apa nyamannya ma'rifat. Nyamannya ma'rifat kada kawa dikisahkan, karena yang tahu nyamannya ma'rifat hanya orang-orang yang sudah ma'rifat. Kada tahu pang mun seorang kada ma'rifat kada bacang tahu kayak apa ingohnya ma'rifat, kayak apa nyamannya ma'rifat. Sini Bir. Orang makrifat nang tahu nyamannya dirinya juga, sedangkan kita nang kada makrifat kada tahu kayak apa nyamannya makrifat. Nah makanya makrifat tuh kada kau dipandir sebujurnya nang merasakan kenikmatan bujur-bujur makrifat orang-orang yang merasa itu. Contoh misalnya ada orang betakon nih, tuh kan ada Imam Ghazali mengisahkan tuh, ada orang bakirim surat lawan kawannya, lalu betakon, coba pangjar jelaskan lawan aku sejelas-jelasnya kayak apa nyamannya kelezatan bajima mengirimi kawan. Jadi dijawab sidin pakai surat. Jar sidin bahasa kasarnya gini aja nah, sabungol-bungolnya manusia ya ikam. Kenapa? Karena kelezatan bajima tuh mana kau orang tahu. Behiman jelasakan nyaman tuh kelihatan lah. Kawala dirasakan, nang merasakan nyaman na ampun diri. Mana tahu seorang nyaman tuh dah kawan dikisah, na ampun diri nan tahu ingohnya. Wah mana tahu di ingoh nyaman. Nyaman jururang, kayak apa gerang nyaman tuh. Nah na ampun diri na merasa. Mun betakon kisah nyamannya jima kayak apa itu kada kau dikisah-kisah lagi, nang merasakan nang bejima kayak apa nyamannya dan kayak itu tuh. Nah kayak itulah modelnya orang makrifat nang merasakan nyamannya inya makrifat cuma inya, orang lain kada kawa. Ada kau dikisah apa nyaman ikam jar orang pinanduan Tuhan tuh dasar nyaman, aku merasakan kayak apa nyamannya ini sidin nama rasa kita kada. Nah itulah orang ma'rifat. Nah orang wali itu aja sidin cirinya ma'rifat. Nah kayak Syekh Samman Al-Madani nih. Kenapa? Maka digalari Samman. Samman itu kan lakop sidin, gelaran. Yang gelar itu luar biasa maknanya. Samman kan murid sidin berucap toh. Murid sidin ada berucap arti Samman tuh nang apa? Nah, Sayyid Muhammad bin Hussein Al-Jufri murid sidin berucap arti Samman orang yang memberi makan bagi segala roh murid-muridnya dengan makanan ilmu ma'rifah kepada Allah, maka jadilah hati muridnya penuh dengan ilmu ma'rifat. Itu arti Samman. Mun dibahasakan ke bahasa kita, saking lihainya Syekh Samman tuh nah, saking ahlinya dalam menularkan kemakrifatan yang sudah didapat sidin kepada anak murid sidin, saking ahlinya sehingga diberikan gelar Samman. Makanya murid sidin jadi wali berataan. Jadi wali, rata-rata murid sidin jadi wali. Nang kita dari Indonesia berempat murid sidin dari Indonesia, nang ulun tahu mungkin ada lagi yang lain nang ulun kada tahu. Karena dari habar-habarnya ada masih yang lain-lain kayak itu murid sidin. Cuma nang kita tahu 4 yang rancak ditulis guru-guru kita dalam kitab. Dari Pulau Kalimantan Datuk Kalampayan, dari Pulau Sumatera Syekh Abdul Somad Palembang, dari Pulau Sulawesi Syekh Abdul Wahab Bugis, tapi wafatnya di Tungkaran Martapura, makomnya ada di sana. Jadi kawan diambil Datuk Kalampayan jadi Minanto Syekh Abdul Wahab Bugis.
Dari Pulau Jawa Syekh Abdurrahman Misri, orang Betawi. Ini kan kita tahu-tahu. Nah, nang keempatnya dari Indonesia ini jadi wali berdaan. Saking haratnya gurunya ini menularkan kemakrifatan sidin kepada anak muridnya. Bujur-bujur memberi makan rohani anak murid kayak itu nah. Ayo, saking hebatnya. Nah, sehingga saking ahlinya Syekh Saman memberi makan makrifat kepada anak muridnya, lalu sematan gelar Saman itu disandang oleh sidin. Saman. Jadi ahli benar memberi makannya anak murid dengan makrifat ke dalam hatinya. Gurunya wali, pastilah anak murid jadi wali juga. Belum tentu loh kok. Tapi Syekh Saman bang, sidinnya wali, muridnya rata-rata jadi wali. Bahkan sekelas Datuk Kalampayan tinggi pangkat sidin, murid Syekh Saman. Ada nang Karancakan kan kita tetamu, gurunya harat, anak muridnya bang han biasa Karancakan loh. Tapi Syekh Saman gurunya harat, anak muridnya harat-harat juga. Nah, masya Allah benar kayak itulah. Mun gurunya harat, muridnya kada harat, itu lumrah dengan tak. Banyak benar kayak itu tak. Guruku jangan harat gitu. Gurumu jurang harat kau bang. Apakah haratan? Nah, itu kan. Ya kita bangga beisi guru itu wajar dan itu memang semestinya. Kita bangga beisi guru. Ini loh guru kami. Inilah syekh kami. Wajar anak murid tuh nang kayak itu. Tapi mestinya jadi anak murid jangan hanya bangga bisi guru, tapi harus bisa meneladani kayak apa kesuksesan guru tuh. Sidin dapat sukses kayak apa, itu nanti kaji. Guruku nah bisa kayak ini, guruku bisa sukses kayak ini, aku harusnya menapaki jalan guruku juga. Nang kayak apa guruku, aku kayak itu juga, kayak itu mestinya. Pak guruan rajin beramalan, seorang rajin kada lah. Apa mengharap limpahan syafaat guru aja? Kayak itu aja lah berumuran. Aku mengharap syafaat pian aja guru. Beramal dulu syafaat terus ha. Beramal dulu, bermodal dulu kayak itu orang. Or syafaat aja di tanah. Berdahulu syafaat beramalan kulir. Kaina dulu kayak itu nah. Nukar bajunya hulu jangan betilanjang terus. Syafaat tuh modelnya ada nang kancingnya nang pacol hanya ditapalakan, atau ada jahitannya napi narantas hanya dibaikiakan. Itu syafaat modelnya. Jangan juga nang harap nang mulai A sampai Z syafaat harus diharap, jangan juga. Baamal seorang bemodal kayak itu nah. Lanang imbas seorang baamalan hanya mengharapkan daripada syafaat nang dari nang lain-lain tuh, termasuk guru kita kayak itu. Nah, itu Syekh Saman lah, saking ma'rifatnya sidin, dan kemakrifatan itu bisa ditularkan sidin kepada anak-anak muridnya, makanya gelar sidin menjadi Saman kayak itu. Nah, jadi sidin sini ciri wali nang kayak itu tuh. Serta senantiasa taat kepada Allah Ta'ala serta meninggalkan segala maksiat dan perbuatan yang buruk. Orang wali itu kebanyakan gawiannya gawian baik, meninggalkan gawian yang maksiat. Apakah berarti orang wali itu kada bisa tak jatuh ke maksiat? Bisa, karena orang wali kada maksum. Yang maksum itu cuma Nabi dan Rasul. Adapun orang wali kelasnya mahfuz. Mahfuz itu mun dikalkulasikan persenan mungkin 95 atau 99% dijaga. 1%-nya bisa salah. Jadi mumpian melihat orang wali ada tahilah hilap, maklum karena sidin kada nabi. Orang wali aja bisa tak salah, apalagi nang laling nek. Mungkinnya rancak salah. Orang wali aja rancak salah, apa rancak aja bisa tak salah. Orang wali bisa tak salah, apalagi kita nak awam. Kita nak awam nih makinnya rancak salah gitu. Nah, tapi sebaik-baik orang nang basalah adalah orang yang mau mengakui kesalahannya serta tobat dari kesalahannya. Itu orang baik. Bahkan saking pemurahnya Allah Ta'ala lawan hambanya, hamba tuh banyak bisi dosa, mulai bumi sampai ke langit. Dosa si hamba aja hibak lawan dosa inya, lalu inya bertobat. Dosa nang mulai bumi sampai ke langit tadi dirubah Tuhan jadi pahala ampuninya.
Untung nggak ada? Untung. Saking pemurahnya kita bisi Tuhan. Makanya untung benar kita nih. Tuhan kita nih pemurah benar. Tapi jangan mentang-mentang Tuhan pemurah lalu ditantang terus. Sidin pemurah juga aja, pemurah juga ada papa juga aja, kadeje sarek kadeje mun sidin muar. Ketuhok deje sidin kunanda kau nih kadeje betul-betul bet. Hangko pakan sidin juga Nah, itu. Dan berpaling dari dorongan kelezatan dunia dan nafsu. Orang wali itu berpaling dari kelezatan dunia dan nafsu. Coba lihat dalam manaqib Syekh Samman. Di antara tabiat Syekh Samman itu sidin dalam tabiatnya sampai disebut Syekh Samman Al-Madani meninggalkan daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Ini kan termasuk daripada berpaling dari kelezatan nafsu. Nang halal tinggalkan Syekh Samman. Makan tuh halal gak ada? Halal. Ini nang secara umum lah maksudnya tuh makanannya ampun kita, duitnya duit halal kan halal. Tapi Syekh Samman Al-Madani ibarat makan hanya secukupnya, sekedar mencagatakan pinggang kawa beribadat. Dada makan nang kayak kita. Mung kita makan lindung kucing berduduk. Ada kisah jubung anuan nang anu di piring nih jubung. Apalagi buka puasa nang membungol buka puasa tuh kelihatan bener pian. Manusia namanya membungol buka puasa. Buka puasa kada ingat balas dendam. Berapa belas jam kada makan kada nginum sekali buka balas dendam sidin. Ya sudah ngom bismillahirrahmanirrahim ya sidin. Kap makan korma, minum ya nang kada badap lagi tuh minum tuh. Nang kuk aja imbah nginum ada tahu lagi aja nyamannya sigar rakongan kada ada alhamdulillah lagi ada model nang kayak nang hilang ingatan kayak itu banyak ada orang kayak itu ya buka puasa ulun rajak tatam manusia nang kayak itu satangah sacangkir tong es ada nasa cirat habis es bujuran tak taraweh kah lagi taraweh kah jadinya anak ada hawa-haweh aku aja pandir aja bacaca ada hawa-haweh ya Pak ada hawa-haweh kada kawa taraweh apa memparut nang pisit liwar kakak kancangan orang parut kanyang tuh dua ke atas keluar angin menguap ke bawah keluar angin bakantut itu orang kekanyangan kada ada akal ndak sembahyang lagi orang ndak bakantut teh aku aja bila mau kada bakantut nguap tak parahatan taraweh ya kayak itu terus ya itu bang gara-gara kakanyangan orang jadi wali udah mau nang kayak itu orang wali itu makan seadanya itu orang walihan makanya jauh loh kita nek daripada wali apa makan bilang kada pisit parut kada ampe ada patokan dari nabi kita makan ketika lapar berhenti sebelum kenyang itu patokan nabi kita ada kita kada lapar kakanda tetap makan lapar kakanda tetap makan dan kada mau bemandak mun kada kanyang bener itu patokannya pun kita makanya ada mau jadi wali jauh makanan jata palampang dah kasratut ta'am gitu nih terlalu banyak makan sedangkan diantara syarat orang jadi wali itu qillatut ta'am sedikit makan itu orang wali makanya bagamatan emang orang yang lihat Syekh Samman kan berpaling daripada kelezatan dunia sidin halal tapi sidin tetap manahani itu orang wali dan tiada tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jiwa guring tuh nyaman kada guring nyaman siapa mah dah kan kada nyaman kecuali orang banyak hutang kada nyaman guring kan gua hendak guringnya tahu orang banyak bisi hutang caget mata ke atas metihi palapon terbayang-bayang wajah rentenir nama nagih hutang isok kada nyaman atau orang bisi hutang Allah ada amalan dari Imam Haddad Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad sahibur ratib siapa aja sidin bisi hutang walau kayak gunung hutangnya banyaknya bila mengamalkan doa ini lunas
hutangnya. Apa doanya? Dengarkan baik-baik. Ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah, as'aluka rahmatan tughnini biha ar-rahmati man siwak. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. 3 kali. Mulai Allah makfininya 3 kali sampai amman siwak. Yang di muka tadi sekali aja. Ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma, as'aluka rahmatan tughnina biha ar-rahmati man siwak. Itu 1 kali aja. Sedangkan Allah makfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak itu 3 kali. Amalkan setiap selesai sholat fardu, jamin lunas hutang kayak apapun banyaknya. Jamin pian. Silahkan buka keterangannya di dalam kitab Sabilul Muhtadin. Tapi lain Sabilul Muhtadin pun datu kalampayan, lain tuh fikih. Sabilul Muhtadin ada'iyah, nang doa-doa toh yang dikarang oleh Habib siapa tuh Al-Attas toh. Diingat ulun ngaran pengarangnya. Itu ada dalam kitab situ keterangannya. Amalakan je pian. Akhirnya cari aja di YouTube ulangannya nih menit keberapa, tandai tatak di situ. Lah, nang potong maksudnya ada mengerti ditatak dipotong. 6 menit keberapa doa pelunas hutang itu tadi dari Imam Haddad diamalkan tiap sholat. Tatak hanya sebarkan, anda di TikTok kah ada bapak, anda di mana kada jadi masalah. Amalan pelunas hutang tanya wah ini banyak manusia nanti hutang apa, apalagi binian tuh sing banyakan bisa hutang, karudung berhutang sapaleh maksudnya kada jo kamu berataan nyanan tukang hutangi rajin juga datangi ke rumah lah pak aja nih karudung aja pilih-pilih bayar 20.000 ambil. Napa ada orang karudungnya sing haratan mun kontan jurang 1/2 juta ada ngene 20 bayar kawa udah. Nah apa ada binian nih dah kawa dirayo lalu rabeh wallah. Nah itulah ya Allah ya Rabbana. Nah ini Syekh Saman nih mengurangi guring sidin, mengurangi guring. Guring tuh nyaman, halal, tapi dikurangi sidin. Nah itulah berpaling daripada keledatan jar musannif tadi dalam kitab nih jar guru. Berpaling daripada keledatan dunia. Guring nyaman tapi dikurangi sidin guringnya. Guring itu paling normal cuman 8 jam dalam sehari. Itu pun kata Imam Ghazali, kalau kita rutin sehari guring 8 jam, Allah memberi kita umur 60 tahun, dikalkulasikan, dihitung 20 tahun gawian kita guring aja. 40 tahun aja nah sadar, 20 tahun tuh guring. Sehari 8 jam, umur kita 60, 20 tahun kita guring. 40 tahunnya sadar, itu pun belum tentu sadar bujur. Ada badum situ, ada micik HP, ada main Facebook, ada nonton YouTube. Belum tentu amal ibadat. Nama-nanya nah hendak disodorkan ke hadapan Allah membawa amal ibadat nang sing banyakan kayak orang bahari. Jauh kita nih. Nan makanya Rasulullah tuh paham benar lawan umat sidin. Umat di akhir zaman nih banyak pangoler. Umat di akhir zaman kada kawan nang kayak cucu-cucu sidin. Kayak Imam Ali Zainal Abidin digelar As-Sajjad likathratis sujud. Kenapa Imam Ali Zainal Abidin diberi gelar Sajjad? Karena merancak sujud, banyak sujud, sehari sembahyang kada kurang daripada 1000 rakaat. Itu Imam Ali Zainal Abidin ibn al-Imam al-Husain, anaknya Sayyidina Husain. Itu bulannya sama wafat dengan Abah Sidin. Sayyidina Husain wafat 10 Muharram, Imam Ali Zainal Abidin wafat 12 Muharram. Jadi haulnya sama dalam bulan yang sama. Itu orang dulu. Ke bawah daripada sidin masih banyak anak cucu Nabi nambah amal ibadat banyak. Nah macam Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Amalan sidin tiap hari membaca la ilaha illallah 25.000. Salawat 25.000. Ya Allah 25.000. Belum lagi baca Quran. Ada yang menyebutkan sidin baca Qurannya di tahajud 20 juz, duha 10 juz.
itu orang dulu kita wah ini dada nak kita nanyambat gin kadawa baca warai kisah bubuhan sidin belak-belakan aja kita jangan bapadah nampina jangan bapadah pina rajin pahamalan dasar sama pada pengoler ya Pak. Tapi hebatnya Nabi kita tuh memperhatikan umat tuh kada hanya artinya dulu Nabi bersabda kayak ini tapi Nabi itu cariakan jalan keluar sekira-kira umat di akhir zaman beramalan sedikit upahnya ganal. Tadi cariakan Nabi. Pernah kita mendapatkan dari habaib kita bacaan zikir yang kada asing lagi di telinga kita. Ternyata zikir itu ada padilat khusus melewati mimpinya Imam Abil Hasan Asyadili. Imam Abu Hasan Asyadili beliau ini bermimpi berdapat Rasulullah. Dalam mimpi sidin dipadahi, wahai Imam Syadili, padahiakan lawan umatku, baca ini 4 kali, pahalanya menyamai berzikir la ilaha illallah 72.000 kali. 4 kali aja baca, pahalanya sama baca zikir la ilaha illallah 72.000. Apa guru ajar bacaannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Tapi 4 kali bacanya. Kita rancak mengamalkan 3. Yang 3 tuh mungkin ada riwayat yang lain. Nah, nang kita ini 4. Bacanya 4 kali, maka padilatnya menyamai baca zikir la ilaha illallah 72.000 kali. Nah, kira-kira pian hakon baca 3 apa hakon baca 4? Amun pian baca 3 kada tabuat 4. Tapi lamun pian baca 4 tabuat baik baca 4. Nah, ya lo siapa ada hawatnya nambah hisa sekali lagi. Nah, 4 kali itu yang kita dapat dari habaib kita. Dan itu alhamdulillah kita amalkan. Malaran nai nginto nanti kukut banyak kena pahalanya. Mau hendak nang tasbih aja dikatik beribu-ribu belum tentu tak baca. Itu 4 kali siapa ada. Kada hakon juga lah baca 4 kali ngene. Bapala banget. Nang sedikit nih kada hakon aja malakan bah. Namana lagi nam kehendak tuh berdiam jebaran nai mati masuk surga begairi hisab. No kehendak seorang. Makanya kenyamanan kayak itu tuh. Nih kehendak tuh berenai leh, manja banget di dunia, ya sudah ke surga, masuk surga Firdaus, so pulang, bahigaan, so pulang kamar wan Nabi, kehendak iya aja bang, tapi bajuang koler, hanya mau anak kayak itu. Nah, tuh Rasulullah paham benar, jadi munnya kita nih begematan, emang orang guring lah, begematan. Nah, cuman ulun betakon pang wan orang Tuhan, nah, ulun masalahnya belum Tuhan bang. Betakon lawan orang tuha, kira-kira orang tuha itu guringnya berkurang apa makin bejanak? Kira-kira bib kurang bib, makin berkurang bib lah. Nang mestinya dulu guring tuh 8 jam atau 7 jam, sekarang mungkin bisa jadi 6 atau 5 jam mungkin lah. Orang-orang tuha tuh biasanya jam guringnya berkurang. Karena bajar orang tuha maka kayak itu, ada hikmah nang bagus. Artinya tuha tuh makin berkurang guring, Tuhan menyuruh banyak kigesan bersanggo ke kubur. Karena karancakan nang terdahulu mati itu nang tuha. Nang karancakan tidak menutup kemungkinan na anom berdahulu mati. Tapi nang karancakan bilanya tuha berdahulu mati. Lalu dikurangi Tuhan jatah guring. Bagus. Tuhan mengurangi akan jatah guring. Sakira-kira orang Tuhan ini makin ingat lawan mati. Lalu ba'amalan nang kada guring itu nah digunakan gasan ba'amalan ya, nang baca zikir fida. Nah 4 tuh tadi orang menyambat zikir fida itu artinya tabusan, zikir yang bisa menebus daripada api neraka. Nah amalakan nih nah kayak itu ya lah, amalakan kayak itu, cari amalan nang sedikit tapi upahnya ganal. Udah sebuting lagi amalan tuh dikit tapi upahnya ganal. Rasulullah menyebut dalam sabda beliau, ulun kada ingat hadisnya karena kita memang orang pembabal juga, jadi kada tapi pahapalan. Cuman dalam hadis itu ditulis, bahkan Imam Haddad menulis dalam kitab Nasaih beliau, Nasaihud Diniyah.
ditulis Imam Haddad. Imam Haddad tuh bila menulis satu hadis, dan itu semuaan hadis yang ditulis Sidin tuh sahih. Sahih. Karena Imam Haddad itu karomat Sidin, bilanya ragu-ragu masalah hadis, Sidin langsung batakon lawan Rasulullah. Ini bujur kada hadis pian ya Rasulullah, bujur aja Nabi, tulis Sidin. Makanya barokah kitab-kitab Imam Haddad tuh barokah benar. Biasa guru-guru kita tuh kalau kita hendak majelis tuh tamat kitab misalnya, hendak membuka kitab hanyar, kitab ulun guru membaca kitab ini baguslah, ampun Imam Haddad lah Jasidin. Oh bagus benar nih, kitab manfaat gini, lanjutakan Jasidin. Nah kayak itu biasa guru-guru kita. Kalau sudah terdengar ngaran Imam Haddad tuh langsung aja, nah, kitab ini kitab manfaat Jasidin, kitab bagus kayak itu. Dalam kitab tuh ada ditulis siapa jar Nabi yang membaca jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh, satu kali dibacanya maka pahalanya apa ya? 1000 hari malaikat, kalau kada khilaf 70 ikong malaikatnya nang menulis pahalanya sampai 1000 hari. Sekali membaca 70 malaikat menulis pahalanya sampai 1000 hari. Jazallahu anna, mun kita hendak ta'adduban lin nabi, beradab kepada nabi, kita buati sayyidana. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Sekali aja baca 70 malaikatnya yang menulis sampai 1000 hari. 1000 hari itu 3 tahun lah. Orang Jawa aja manyaribu, orang Jawa. Berarti 3 kali mahawal tak? Manyaribu tak? Nah, ayo bayangkan sekali membaca, apalagi pian rancak membaca. Tiap sembahyang baca 3 kali, tiap sembahyang baca. Kada kisah pahala atau menggelulung banyaknya. Han, ya Pak. Koler juga lah baca nang itu. Nang sedikit ngintu kada tak baca, nang mana lagi nah hendak diandalkan. Udahnya nang kayak orang bahari parai deh kita nih dari nang kawan kakak itu. Nah nang seikit tuh barang diamalkan. Nah pahamlah, nang seikit tuh barang diamalkan, mudahan diberi Tuhan taufik hidayah. Nah itu Syekh Saman Sidin, mengurangi kelezatan dunia. Nah itulah definisi wali menurut Sidin di sini tadi. Serta nampak karomat di tangannya sebagai kemuliaan dari Tuhannya dan sebagai tanda sempurna mutabaah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang wali itu biasanya diunjuki Tuhan karomat. Ada karomat nang halus, ada karomat nang ganal. Karomat nang ganal ya istiqomah. Istiqomah itu karomat paling ganal. Atau karomat paling ganal itu mendapat makom siddiqiyatul kubra. Apa arti makom siddiqiyah kubra? Inilah yang didapat makomnya oleh Syekh Saman, juga oleh wali-wali yang lain seperti Al-Imam Qutbul Farad wa Jamilul Awsaf Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf sahib Gresik. Habib Abu Bakar Gresik dapat makom siddiqiyah kubra. Apa makom siddiqiyah kubra? Sidin badapat baikung lawan Rasulullah. Sampai Habib Abu Bakar mengatakan, aku dikucup oleh Nabi di kening, dikucup oleh Nabi, beragap lawan Nabi, baikung berdapat. Syekh Saman pun sama. Dalam manakib yang lain seperti dalam kitab Tashwiqul Khillan ini ada percakapan antara Syekh Saman dengan Nabi secara langsung. Yang Syekh Saman menakunkan hadis langsung kepada Nabi Muhammad mengenai hadis Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Nah, Nabi kan pernah berdoa nang itu. Takoni Syekh Saman, bujur kadang hadis pian wahai Rasulullah. Apa jawaban Nabi? Naam, huwa anni. Iya dariku. Hadis itu memang dari aku. Wa anta ya Muhammad, dan ikam wahai Muhammad Saman minal masakin. Ikam pun kata Nabi termasuk orang miskin. Apa arti miskin di situ? Nah ini sebujurnya kalau kita paham maknanya, wani jemaah amalkan doa gitu. Cuma mun kada mengerti maknanya lalu asaan ndak membaca Allahumma ahyina miskinan, ya Allah mudahan kami miskin berataan bungol aja tukang baca doa. Ada bakal sama hama jurang gitu.
Saurang jurang hendak sugihnya ndu akan miskin. Padahal miskin di situ artinya wal maskanatul madhkuratu hiyal khusyu'u lillahi wal khudu'. Itu artinya. Arti miskin di situ khusyuk, takutan lawan Allah, khudu', tunduk kepada Allah. Itu maknanya orang miskin. Miskin di situ paasian lawan Tuhan. Itu maksudnya. Jadi bukan berarti miskin kada berduit. Jadi Allahumma ahyini miskinan, ya Allah hidupkan aku dalam keadaan miskin. Artinya dalam keadaan paasian, patuh, tunduk lawan pian. Wa amitni miskinan, matikan ulun dalam keadaan tunduk, patuh lawan pian. Wahsyurni fi zumratil masakin, kumpulkan lawan orang-orang nang tunduk dan patuh lawan pian di hari kiamat. Itu maknanya. Jadi mun kita tahu ke itu, kada apa-apa baca nang itu. Cuman mun kita baca di tengah orang banyak pasti bermasalah. Karena di tengah orang banyak nih kada berataan utaknya tuh sampai ke situ. Ada nang memaham bahasa Arab ala kadarnya aja, bila tak dapat miskin naik lagi. Allahumma ahyina miskinan, dasar pungol tuh imam nih jar. Orang hendak minta sugih dua kan ya miskin, kada belampu lalu jadi imamnya. Pasti ada namok karena inya mengaji setengah-setengah. Tapi kalau kita mengaji sudah paham maknanya tadi ya kada apa-apa. Kada apa-apa, kawah aja kita mengamalkan itu. Cuma ulun gini kada suah mengamalkan. Mudah kayak asaan masih. Nah, cuman itu kita sudah tahu maknanya. Nah, itu ada dalam kitab sini, dalam Tashwiqul Khillan ini. Nang apa kisah Syekh Saman berdapat lawan Rasulullah baikung. Lalu sidin bepandiran wan Nabi. Ini bujur kada hadis bian, ini bujur kada. Nah, nang berdapat Nabi baikung itu namanya Siddiqiyah Kubro. Itu pangkat karomat paling tinggi. Karomat paling tinggi. Kada berataan orang kawa dapat nang kita. Kada berataan dapat nang itu puluhan ribu makom ditempuh hanya kawa. Nah sedangkan karomat nang halus nang kecil-kecil itu banyak aja diberiakan lawan orang wali juga. Nang kayak Syekh Saman Al-Madani adalah dalam manakib sidin nih nang diriwayatkan oleh Syekh Saleh bin Syi'ab, Syekh Saleh Asy-Syi'ab Al-Madani. Waktu aku jasidin tulak ke Makkah, biniku hendak beranak. Orang Madinah tapi tulak ke Makkah, bini betianan. Sampai di Makkah harau bini sakit parut nak beranak, cari bidan, cari ini cari itu, usaha macam-macam, tetap bini kada mau beranak. Uyuh jasidin habis jasidin ikhtiarku, biniku kada mau beranak. Akhirnya apa? Sidin pun membaca tawassulat samaniyah. Nah kita rancak aja ndang arda di sakumpor aja anu nadanya Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja al qasidi ya ghawthahu nad'uka mutarrina bisifati bimadharil asma bisirrid dzati dan seterusnya. Itu timbangannya sama aqidatul awam. Jadi hendak salatullahi malahat kawakib sama timbangannya tak. Ulun rajin bila mairit lagunya ulun ubah-ubah supaya kada dulak. Misalnya pemulaan lagu ini Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja'al qasidi ya ghawthahu, kan gitu salatullahi ma kan sama lo timbangannya nyarasuk aja bilangnya sama rasuk coba ya Rasulullah hantam makan siwah ya timbangannya orang lain timbangannya dibuat dipaksa mau sama. Karena bila dulak-dulak sapa parapat kah atau separuh ulun naik kakan nadanya ulun rubah rajin. Biasa kalau tawasulat tuh di wayassiril kalba tuh ulun rubah da wayassiril kasba dinto. Wayassiril kasba minal halali. Ulun rubah nadanya. Kena para pampihan rubah pulang. Nah lagu sidinan Nabi rasuk juga waj'al lana min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja rasuk aja lah nya dasar ngintu timbangannya rasuk Nah lalu dibaca si Syekh Saleh Al-Madani tadi tawassulat samaniyah. Babaya sampai kepada kalimat waj'al lana min kulli dhaiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Pas mencongol Syekh Samannya. Saleh, ulangi lagi bacaan itu beberapa kali. Insyaallah bini ikam nyaman beranak. Ujar Syekh Saman nih.
Nah, ulangi sidin, waj'al lana min kulli dhaikin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja, waj'al lana min kulli dhaikin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja. Baca imbah bacang itu beberapa kali, keluar. Langsung keluar anaknya tadi. Kira-kira tuh mungkin ada nama mampan kah, jadi kada kawa keluar tadi. Nya bisa hantu memampan luang nang kakanak hendak keluar tuh. Lalu dia jadi keluar anunya kakanaknya dipampan oleh hantu. Bisa nang itu bayanang Syekh Saman anu datang berjauham hantunya. Keluar berendak langsungan jadi palungsur berendak berkat batawassul lawan Syekh Saman. Itu karomat halus-halus jeung itu. Karomatna halus-halus ngarannya. Ya, orang wali itu banyak misi karomat macam-macam, cuman halus-halus bahasanya tuh halus-halus. Jangan kayak datu kalampayan bisi karomat sidin. Bila sidin datu lama ajar ke Banjar nih, mulai dalam pagar tarabang. Kan bahari kendaraan super cepat kan ada. Jadi sidin supaya lakas ke majelis sampai ke Banjar nih, ke Banjarmasin ke mana majelis sidin ada di Banjar, tarabang mulai dalam pagar, buka lawang tarabang. Itu dilihat orang. Nah itu karomat halus-halus saja antara tarabang tuh bajajak di banyu kada tinggalam halus-halus jeung itu. Halus-halus karomatna halus-halus. Kiai Hamid Pasuruan datang ke wadah Kiai As'ad mulai Pasuruan ke situ Bondo tuh jauh pian berapa ratus kilometer. Kita menyampaikan ke Tanggul haji uyuh ya kada nang suah ke Tanggul jiarah uyuh kada mulai di Surabaya atau ke Tanggul jauh kada jauh peunjutan andekannya jauh ke Tanggul situ. Ini dari Pasuruan menuju ke situ Bondo jauh. Ternyata babaya Kiai As'ad baucap pagi hari hendak bertamu lawan Kiai Hamid, siang-siang atau sore-sore Kiai Hamidnya sudah datang, sedangkan bahari kada ada kendaraan super cepat. Kan karomat halus-halus jeung itu jarak nan jauh jadi baparak. Itu halus-halus aja karomatna kayak itu bisa berhilang sakijip mata. Orang wali bisa misalnya ke Makkah, orang wali orangnya kada naik haji kada, tapi bayar musim haji ada kelihatan. Sidin ada kelihatan lah di Makkah. Orang wukuf ada sidin di padang Arafah. Dah orangnya kada haji kada. Dan kayak itu tuh. Kiai As'ad situ Bondo karomat sidin bom berubah jadi semangka. Itu karomat halus gitu. Abut santrinya, Kiai pesantren kita akan dibom oleh Belanda Kiai. Tenang le sidin. Apa santri ini abut pian? Abut bujuran abut. Nah pesawat nang jet tempur gitu kulilik di atas pesantren. Nyata ada jebuhannya karena bom gini. Biasanya bilang itu ada di atas bom pacang turun. Kiai bahaya, kita lari saja Kiai. Enggak le, santai le, santai le Jasiden. Turun bom mulai pesawat, shoot turun bom Kiai semangka le Jasiden. Jadi Kiai As'ad situ Bondo nih. Sampai bomnya ke tanah, ubah jadi semangka. Ambilkan santri landing makan ibuannya lagi. Itu karomat halus-halus aja gitu. Kada karomat ganal kada gitu. Itu karomat halus-halus. Nang ganal-ganal tuh ya nang karomat berdapat Nabi baikung, kawa istiqomah. Itu nang paling ganal karomat. Mudahan kita diberi Tuhan kayak itu juga. Ya Allah, rame orang wali itu rame banget pian. Asli rame. Sampai bagagayaannya orang wali itu bertanding karomat. Nah, bisa mentes kawan. Kawan nih wali, saikong wali, nya bisa betes-tesan orang wali itu orang sama tapi sama pada wali. Kita nang lali ini kan ates badannya orang lagi orang sama pada wali ya Allah raminya. Yang kayak rancak ulun kisahkan tuh Habib Soleh Tanggul lawan Habib Hadi bin Abdullah Al-Haddar Banyuwangi. Ini parakdah hol Habib Hadi. Hol Habib Hadi itu bulan Muharram sahib Banyuwangi, tuwali yang nomor wahid di Banyuwangi. Yang pokoknya bila jurang sahib Banyuwangi itu berarti Habib Hadi bin Abdullah Al-Haddar.
bubuhan Haddar tuh. Habib Hadi itu belang ke rumah Habib Soleh. Habib Soleh ini orangnya pemurah, setiap tamu tuh dijamu makanan nyaman-nyaman. Jadi pas Habib Hadi nembelang, ujar Habib Soleh, jangan pulang dulu dari tempat saya sebelum makan. Habib Hadi ini hendak tulak sarwan ke orang nikahan. Jadi jar Habib Hadi, tidak Habib Soleh, ana tidak makan di rumah ente, ana makannya di tempat pengantin aja nanti. Oh ndak bisa Bib, ndak bisa, ente kalau datang ke rumah ane harus makan dulu, ndak boleh makan di tempat lain. Ndak Bib, saya nanti tempat nikahan aja makannya. Nanti kalau ente ndak makan, hujan lebat loh Bib, jar Habib Soleh. Hujan lebat, harinya panas. Hujan lebat Bib, ndak itu panas, hujan Bib. Keluar Habib Hadi pada rumah Habib Soleh, raw hujan sing lebetan. Geleng-geleng kepala Habib Hadi. Iya, ada Habib Hadi dalam hati ini dasar juga nih. Tapi nangarannya nang dilawan ini orang wali, selendang ada di bahu, ulur sidin, putar sidin, putar sidin. Beberapa kali putaran, hujan pun bemandak, matahari masih panas jadinya. Langsung hujan sing labatan, bakajut baampih. Nah, Habib Soleh, Hadi, Bib Hadi, Bib Hadi. Akhirnya ente keluarkan juga ya simpanan ente. Nah, itu orang wali pian. Begayanya orang wali itu rame, karomat main. Kita dihutangi orang wali karomat bah. Berenai wara lagi seorang. Nah, kayak itu orang wali rame banget pian, rame benar. Ada juga pernah guru kita tuh mengisahkan antara Habib Abu Bakar Gresik begayaan dengan Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar. Cuma ulun kedingat lagi kisahnya. Jadi kan ulun ngisahkan, ulun kedingat bang, kedingat lagi. Ulun kedingat catat bahari pas nang dikisahkan Habib tuh, Habib berkisah di majelis. Jadi dikisahkan sidin antara Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar, minantunya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, ampil gubah tuh. Nah, itu begayaan wan Habib Abu Bakar Gresik. Jadi seikong ini ada alergi lawan binatang apakah kayak itu nah di antara berduanya. Ulun kan ingat lagi kisahnya nah. Cuma hingga situ aja ingatnya. Kayak nah aja carian bahasa kisahnya. Mengatakan nyaman kisahkan. Intinya orang wali itu rame banget orang wali itu. Habib Husain Jombang, Habib Husain Jombang. Itu di Tegal makom sidin lah, makom sidin di Tegal baparakan lawan Abah Sidin. Abah Sidin Habib Muhammad bin Thohir Al-Haddad. Habib Muhammad bin Thohir Al-Haddad ini orangnya pemurah luar biasa. Bila mau naik haji tapa imbai lawan sidin, biar nang beimbai itu kadang bawa napa-napa sampai ke Makkah bolak balik diongkosi sidin sakapalan. Bahari kan naik haji bakapal, wah ini naik haji murah, orang bakapal bahari larang, berapa balik bawa beres, berapa karung bawa iwak karing. Uyuh orang bahari itu. Jadi kalau diukur-ukur ongkos naik haji kita wahini orang bahari jauh murah wahini, jauh murah wahini pian. Bahari uyuh banget orang naik haji. Nah Habib Muhammad bin Thohir Al-Haddad tuh pemurahnya luar biasa. Bila sidin naik haji sakapalan dijamin sidin. Itu di Tegal, sahib Tegal. Nah sidin ini bisi anak berdua jadi wali nang gono-gonol. Pertama anak sidin namanya Alwi bin Muhammad bin Thohir Al-Haddad, itu di Bogor. Paguruannya Insinyur Soekarno tuh Habib Alwi itu. Salah satu paguruan Insinyur Soekarno. Soekarno tuh bila ada masalah curhat pun Habib Alwi Al-Haddad. Nah ading sidin Habib Husain namanya, Husain bin Muhammad bin Thohir Al-Haddad, Jombang. Nah cuma berkuburnya di Tegal. Habib Husain Jombang ini pernah diceritakan dalam manaqib sidin, ada orang nang patuh lawan sidin lalu tulak haji. Pas tulak haji itu inya rabah rahatan tawab rabah. Bayangkan pian manusia nang ribuan itu seorang rabah kira-kira kada son bangun lagi ada nama lincai. Apalagi menang di belakang seorang nih Afrika, Amerika nenggono-gonalnya awak melincai. Tak ada remake awak. Remake jalan. Lain remake musik wah ini lain. Remix lain remix gitu.
Jadi waktu si lalaki tadi dek rabah kayak itu, timbul ada nama angkat, ada nama angkat si lalaki tadi. Kawainya melanjutkan tawaf. Pas datang ke Indonesia, baelang kawada Habib Hussein Jombang, baelang itu dan ini, bakesah itu dan ini, macam-macam. Lalu ditatak oleh Habib Hussein. Ingatlah Jasidin Ikam pas rabah rahatan tawaf. Wah, di mana Habib nih tahu? Sedangkan Habib ini kada tulak haji. Di mana Habib yang tahu bahwa ulun rabah rahatan tawaf? Nang membangun itu ya aku Jasidin. Nah, itu nang membangun ikam rahatan tawaf tuh aku apa adanya. Ya Allah, luar biasa lagi ta'alluqnya bapingkut pisit wan Habib Hussein Jombang. Ada itu karomat halus-halus aja nang kayak itu. Ada kita nih bila tadangar bisa tarabang, bila tadangar bisa bahilang, bila tadangar pinanya aneh-aneh, wali jar, wali gonol, wali besar jar, nang sakti-sakti kayak itu belum tentu pang. Lihati dulu kepribadiannya. Orang tuh sakti tapi kada bisa sembahyang, tapi sakti bila niup banyu nih pasti jadi. Orang kada payu-payu hendak kawin nih, hendak wan bibinian, bila inya hendak biniannya dah hendak, bila biniannya hendak inya ada hendak. Ilmu tasulisih bila minta banyu wan sidin pasti tak kawin. Wali jasidin tuh jar belum tentu wali sembahyang jak ada kan. Orangnya normal unjuki 50 hendak 100 tapi kada sembahyang. Nah ayo kayak apa kaina dulu madahkan wali, karena nang sakti-sakti kayak itu bila orangnya saleh, bila orangnya wali, maka itu ngarannya hanyar karomat. Munnya sakti-sakti tapi orangnya kada saleh, itu istidraj, lanjuran daripada Tuhan. Orang kafir gini banyak sakti, orang kafir nang tukang sihir tuh sakti kada, tali ditimbai jadi tadong sakti lah. Nah lain karamatnya tuh jangan salah nang sambet, timbul tuh sambet karomat aneh-aneh bener. Lawan orang wahini leh bila kada sakti itu orang kada percaya pada wali wahini nih. Padahal banyak wahini orang jadi wali mastur tuh pian. Wali-wali mastur tuh banyak di mana-mana. Makanya hati-hati pian bapandir wan orang, hendak jahat lawan orang. Hati-hati kalau kau katulahan wan si wali nang betutup diri tadi. Hati-hati banget. Jangan mudi-mudil kayak itu nah. Api-api kita bapandir, baik-baik kita bapandir. Kalau kau sidin wali, patokan kita wahini bilanya sakti wali, bilanya kada sakti kada orang nyambat wali. Ada nambungol tapi sakti padahal orang wali. Pokoknya bila sakti wahini payo lawan aneh-aneh kelakuan payo tak. Pokoknya aneh-aneh kelakuan asah kon je aneh-aneh ada aja gelarnya. Wali-wali apakah gelarnya, bukannya menggelari. Padahal kada semudah itu mencapai derajat kewalian lah kan, kada semudah itu. Wali ano aja macam-macam orangnya bina aneh-aneh, dikira majuzub sakanya pas imbah mau bet padahal majuzub sidin tuh ja akalnya pina mal lain, makanya efek kecanduan narkoba sekalinya badakan wali. Nah makanya hati-hati pian jangan mudah ditipu nah urusan nang kayak itu tuh, jangan mudah ditipu lah, kasihan. Anak muridnya nih pang bisa nang menggenol-genolkan juga anak muridnya kadang-kadang maksud anak murid tuh pecintanya nang terlalu menggembar-gemborkan kayak itu nah guru kami ini wali ada apakah hanya ram semalam dibari Nabi Khidir tungkat di mana ikam tahu guru kami nyambatnya itu kawa diulah-ulah ya lo kaina dulu nang percaya nang kakak itu tuh kaina dulu kayak itu nah. Lihati dulu ilmunya kayak apa, amalnya kayak apa, itu orang wali itu kayak itu. Nah dan karomat itu jersidin tadi merupakan tanda sempurna mutabaah kepada Rasulullah, karena si wali ini ketujuh mengumpati Nabi, lalu bahasanya tuh kayak apa Nabi, kayak apa Rasul, kayak itu juga wali. Nabi berisi mukjizat, maka si wali diberikan yang serupa seperti mukjizat, tapi ngarannya lain mukjizat, ngarannya karomat. Nah kayak itu. Nah maka dengan pengertian tersebut bahwa ciri-ciri seorang wali itu satu ma'rifat yang khassah kepada Allah Subhanahu wa taala, ma'rifat yang khusus. Dua istiqomah di dalam ibadat. Tiga zuhud. Empat terdapat karomat. Itu
kesimpulan daripada kalam atau kata-kata Syekh Thohir bin Sholeh Al-Jazari tadi. Jadi ngarannya wali itu menurut Sidin 4. 1 orangnya ma'rifat, yang kedua istiqomah, yang ketiga zuhud, yang keempat terdapat karomat. Nah itu tuh ciri orang wali lah. Nah, ada aja tadi dah kisah Syekh Samban kita buati, jadi kedusah lagi baca manakibnya Bakorinah. Nah, saat aja menyunyum palang sambil kayak itu tadi kan menyunyulap pitakan toh. Nah jadi malam hari ini hingga sini dulu lah kajian kita, karena panjang lagi kisahnya tuh, karena kita sambung pada bulan yang akan datang.